So, dann sammeln mer mal das ganze Zeig wieder ei. Die ganzen Schmankerln, was da hinterlassen haben. Ja, und dann wer ich schun langsam en Blecki rufen dürfen, denk ich mir mal. Jetzt schau ich bloß noch mal schnell auf die Plattform da auf, net, dass ich irgendwas übersehen hab. Könnt ja leicht sei. Na ja, wie zum Beispiel das Fassel schun mal und das andere da. So. Na, das sind ja drei insgesamt. Ha. Ja, dann schauen mer mal, was das so hergibt. Und da hinten is noch so e Brennholzscheitel. Also Bündel, mein ich natürlich. So, was nehmen mer jetzt da her? Ja, das Messer jetzt da. Ah, verdammt, daneben. Äpfel, ja, nix Besonderes, aber nix Schlechtes aa net. Und is da oben noch was? Na, außer dass mer e schöne Aussicht hätt. Ah, fliegen mer runner halt. So, Blecki, wo bist denn nachher? Geh weiter, pack mer's, mir müssen en Turm erklimmen. Ah, da kommt er ja schun. Ja, brav, Blecki. Net an mir vorbeilaufen. So, Blecki, packen mer's zum Turm, oder? Schauen mer mal, was mer da so treffen. Oder sehen werden. Ja, mei Link, wenn's du meinst, also wie ich dich kenn, magst du wieder die Krabben vorher einsammeln. Warum ich überhaupt mir die Mühe mach, zu dir zum kommen, wenn du jetzt eh die ganze Zeit, aber allerweil immer wieder runnerspringst. Naja. Der weiß halt aa net, was er macht, gell? Du, Blecki? Ja, Linki? Du musst mich nachher halt schun erinnern, dass mer aa noch zur Impa müssen. Na ja, wenn ich dran denk. Blecki, jetzt hast du mich aber schun e wenig enttäuscht. Da bist du jetzt schun vorbeigeritten. Ey, was heißt da? Ich bin da vorbeigelaufen. Du hast mich da so blöd hingesteuert. Hab ich ja gar net erwischen können. Ja, ganz unrecht hast du aa wieder net. Lieber. Du, Linki? Ja, Blecki? Das hab ich verkehrt. Na ja, Entschuldige, war net so gemeint. Sin mer wieder gut, oder? Na ja, passt schun. Wenn ich nachher einmal irgendwann einmal wieder Äpfel krieg. Aber der Hucki da, der mag aa net aufhören, oder? Mann, oh Mann, geht's da steil auf. Und so lang? Ja, Blecki, da hast net ganz unrecht, aber dafür sin mer ja vorher aa runnergelaufen, hast du wieder Kraft gespart. So bleibt's ja praktisch gleich, oder? Ja, du hast ja gut reden. Du musst ja kein Extragewicht mitführen. Na ja, okay. Deine komischen Taschen, die so zauberhaft da funktionieren, so fast so wie Hermine Grangers Perlentasche. Du, Blecki, weißt du eigentlich, wo mir lang müssen? Ja, ich weiß das net, wenn's das du net weißt. Ja, ich glaub, da auf, oder? Ah, na, warte mal, das is ja Richtung Hateno-Institut. Das kann jetzt aa net so ganz passen, oder? Ja, richtig. Ja, du, dann werden mer umdrehen dürfen. Ja, aber hier ist's eng, das möcht ich da weiter oben machen. Ja, gut, wie's du meinst. Du bist der Chef. Aber weil's du vorher gemeint hast, bergab is leichter, das stimmt jetzt so aa net. Das geht schon ganz schön aufs Knie und aufs Kreuz. Ja, da hast du jetzt net so ganz unrecht. Das stimmt schon aa wieder. Du, Blecki, halt einmal, da oben is einer. Ah, diese Dreckschrecken, dass ich die immer nie sieh, hä? Ah, ich mein, ja, Spion Nummer 2 oder so. Genau. Ja, ja, passt schon. Pfiat di. Muss das jetzt sei? Ah. Ja, is ja schon gut. Viel Spaß beim Spielen. So, halbwegs auf dem Blecki gelandet. Ja, kannt mer besser machen, aber es passt schon noch. So, und jetzt halt schauen mer erscht mal da hin. Und wir erzählen ihr die gute Nachricht. Die Schafe haben sich wieder beruhigt. Ja, das weiß ich schon, weil wegen mir. Sie scheinen zu spüren, dass es keine Gefahr mehr gibt. Und du hast dich um die Monster gekümmert? Ja, das hab ich, logisch hab ich das gemacht, hab ich das ja versprochen, oder? Ja. Und, weiter? Ja, gut, aber viel is net, aber das kann ich gut brauchen und das hilft mir gut weiter. Merci dir für die Mühe. Ja, mach ich. Nächstes Mal, wenn ich Zeit hab, komm ich auf en Gschmatz vorbei. Dann schauen mer mal, was er da so macht. Ja, logisch bin ich Reisender. Ja, was war denn das für a Aufgabe? A Hirschen jagen. Ja, da war ich schon dabei. Ja, wenn's zu viel sind, sind's einfach zu viel. Das is halt einfach so, gell? Weil Wolf und Fuchs habt's ja dann net so. Also Fuchs schon, aber der jagt halt keine Hirschen net. Oder Beck, sagen wir mal so. Ja, logisch, dass beim Abpirschen net entdeckt werden soll. Ja, logisch schaff ich das. Okay, dann fangen wir an. Packen wir's. Dass der Link allerweil so bleede Nebenaufgaben machen muss. Und ich steh mir wieder meine vier Haxen in meinen Bauch nei. So ein Trödel aber. Ah. Ja, dann fangen wir mal an mit der Hirschjagd. Ja, a Minut, ne? Viel is net, aber schauen wir mal, was wir packen. Da is ja schon der Erste. Zefix, jetzt hat er mich schon entdeckt. Ja, kreizlo ich nochmal nei. Dann is a Wildsau. Schauen wir mal, ich glaub, da oben kannten noch welche sein. Au! Drecks-Wildsau, du Schierche, du! Nächstes Mal schieß ich dich nieder. Ja, auch wieder bloß a Drecks-Wildsau. Aber die nervt. Zefix, da war schon wieder ein Hirsch. Ah, ein schöner Bogen auch noch. Was is denn da los? Hä? Ah, da is einer. Den krieg ich. Ha, einen haben wir schon mal. Wo is der zweite? Ah, wieder a bleede Drecksau von Wildsau. Ah, da oben is noch einer. Geh weiter. Link, sei net so blind. Ah, ich bin halt manchmal so. Ja, zwei haben wir. Besser als nix, oder? Sollen wir noch das Fleisch? Und dann war's das. Ah, ein Spurteidechsel. Ja. Ah, 3 Sekunden mehr, dann hätt ich noch packt. Ich bin immer bloß mal gespannt, was er mir jetzt dafür gibt. Gut, das Fleisch, das werden wir behalten dürfen, logisch. Und sonst? Schauen wir mal. Ah, nächstes Mal müssen wir das schon toppen. Müssen wir wenigstens drei oder vier packen. Ah? Naja, ein Rupie is besser als nix. Kost hat's mir auch nix, außer ein paar Pfeile. Passt schon. Ja, mach ich und ich wer gewiss wiederkommen, weil gefällt mir schon, die Hirschjagd bei dir. Gutes Revier. Linky, was hast denn du jetzt gespitterten gehabt? Ja, das darfst mir jetzt auch net fragen. Keine Ahnung. Also schauen wir mal weiter. Gehen wir mal jetzt an den Turm hier. Dass wir endlich mal die Karten hier haben. Ja, geh weiter, stell dich net, das is a kleine Rutschpartie. Tudum, tudum, tudum. Riding, riding, riding. Horseback riding, riding. Hooray. So, jetzt bremst uns wieder die bleede Ortschaft aus. Scheiß Tempolimit. Ich war ja dafür, mit 100 durch die Ortschaft zum Reiten, aber ja, gut, es hat Sicherheitsgründen. So, schauen wir, jetzt haben wir Spurteidechsel, sortieren die mal auch gleich. Was haben wir da noch alles? Ja, nein, jetzt weiß ich auch nicht, was ich machen soll. Du, Link? Ja, Typ aus dem Off. Was hast du jetzt dir eigentlich so lang die Materiallisten angeschaut, was du hast? Ja, das is jetzt was für mich zum Wissen, aber nix für dich. Du lieber gescheit spielen und mich nicht in irgendwelche Sackgassen führen, dann passt schon. So, schauen wir mal. Ja, nein, mit dem hab ich ja schon geschmatzt. Er da oder sie da kenn ich auch schon. So. Na, mit den Kindern, die gehen jetzt eh bloß heim. Ja, da hab ich mir schon gedacht, dass das ins Heuer gehen muss. Ah, ich Depp, heute noch angehen. Ja, egal. Geh weiter, Blackie. So. Warum tut man eigentlich an Rasen kehren? Naja. Komisch sind's da schon ein bissel in Hateno. Aber irgendwie gefällt's mir. Griebige Leit. So, und nu? Wann können wir endlich wieder Vollgas geben? Ja, das weiß ich jetzt auch noch nicht, aber darf halt nicht zu weit weg sein. Schauen wir mal. Hey, da hinten ist ja schon der Turm. Ja, da hinten ist er. Müssen wir bloß noch hinfinden. Zefix, schun widder so zwo Puwacken, so zwo rode do. Die Haderlumpen, die. Awwer ich halt die echte Roden halt aa, gell. Ja, do, halt dei Bockfotzen ab. Halt, wart emol, vielleicht sollt ma erscht mol gscheite Waffen ausrüsten. Bum, bum, hier bin ich. Aua! Zefix, der scheiß Stecker do allerweil. Na, vielleicht was futtern, ha? Ja, des passt. Ja, plärr du nur. Mei. Wie bleed bin ich jetzt? Lauf Vollgas rein. Awwer is ja wurscht, mit dem spiel ich sowieso bloß. So, weg is er. Du kleiner Scheißdreck, du Schierer. So, Blackie, geh weiter. Schleiche ma uns schee langsam. Ja, was is dann do noch? Un Max Rübenschlachthaus. Ja, schaue ma gleich emol, wo des hiegeht. Was is jetzt do? Irgendwo im Blauen. Max Rübe, ja. Schun Max Rübe, gell? So, do geht's lang. Uff em richtigen Weg sin ma schun mol. Ah, e Bog, e Großbog. So, du gheerst ma. Gscheit anlegen. Un zapp. So. Wo is jetzt die blöde Maxi-Rüben? Was blinkt dann do? E Äpfel? Ja, gut. Mache ma's uff die Schnelle. Is jetzt der Apfel mit der Bombe runnergfallen? Des Brennholzmacher. So, jetzt hole ma awwer erscht emol den Schwammerl do. Ah, nein, net schun widder. Nein, un der Depp schun. Ah. Aua! Haderlump! Krippischierer! Du, bin der Link, wenn ich do komm, musst du aus em Weg gehn. Ja, des werd ich der nachher dann schun verzählen, was ich mache muss un was net. Oh, gleich en Reis. Ha, net erwischt. Wollst du mein Fury Rush kennenlernen? Haha. Un weg is er. Ich mein, so als Sparringpartner sin die eigentlich gar net mol so schlecht. Awwer ma unterschätzt se halt allerweil immer. Daran muss ich noch arbeiten. So, en Reis nochmol eingeholt. So, was is do hinten? Ah ja. So e bleeder Ballon. So e Octorok. Na, jetzt nerv mich jetzt net. Ey, Moblin. Ich hab jetzt grad momentan net. Aua! Net die Zeit. Zefix daneben. Autsch! Ah! Es is halt einfach echt bleed, wenn du von vorn un von hinten angriffe werst. Awwer die trickse ma jetzt aus, awwer erscht mol muss ich was essen, weil en Hunger hab ich schun. Un was nemm ich jetzt halt? Naja, Pilzspieß. Net verkehrt. Haha, bist droffe worn. Awwer viel Schaden nimmt er jetzt dadurch net. Des is emol, wenn ich des Schildl hochreiß. So, was nemme ma jetzt für Waffen? Schildl? Schildl muss ich tauschen, bevor's bricht, gell? Nemme ma mol des billige. Bevor ma der noch mei Schildl kaputt macht, erledigen ma uff die kurze un schnelle Art un Weise. So, un jetzt kommt der Depp dran. Jetzt halt hammer'n. Ey, war der Hyrule-Barsch? Ja, das. Ah, zefix, zu weit weg. So. Die guten Sachen einsammeln. Kenne ma allerweil brauchen. Jetzt war widder zu langsam, um den Fisch zum Greifen. Naja, egal. Schaue ma mol, mit der Bombe kann was gehn. Oh, Tatsache. So, dann schaue ma mol weiter. Wo bin ich jetzt eigentlich? Da is e Kistel drin. Scheiße, da bin ich zu weit weg grad. Un zum Schifffahren hab ich jetzt koan Bock net. Ah, koa Foto mache, auf der Karten speichern, du Depp. Ah, Mann, oh Mann. Sei Ausrüstung sollt ma schon kenne, gell? Aber naja, gibt Schlimmeres. So, ah, ich mein, ich weiß schon, wo ich bin. Auf der Bogenschützen-Trainingsgelände, auf dem Bogenschützen-Trainingsgelände, mein ich natürlich. So, gliab ich ein bissel. Ja, die haben mich entdeckt. Ja, dann komm halt her, wenn's du meinst. Mein Gott, ah, diese Drecksfledermäus. Na, das nemm ich net mit. So. Ja, dann schnapp dir halt die Waff, wenn's du meinst, dass du das brauchst. Siehst, jetzt hab ich wenigstens ein Reiseschwert. Kenne ma nachher wahrscheinlich eh brauche. Dann schmeiß ich ihn jetzt weg, grad. Ja, blöden Zweihänder da. Das is machtig. So, Schudel. Naja, hol ma nachher. Erscht mal packe ma den da. So. Holzschudel, ja, brauch ich jetzt auch net unbedingt. Ist da sonst noch was? Jetzt kommt da schon wieder Nummer. Also drei gleich. Jetzt is fix mei Waffen zerbroche. Nimm ma gleich das da. Au! Ah, wart nur. Rundumschlag. Aua! Aber jetzt. Aber jetzt. Das hast jetzt davon. Hab dir gesagt, da gibt's gleich einen Rundumschlag. Ha, was macht denn der da? Kann der zaubern? Ist das so ein Harry-Potter-Verschnitt? Auf 9 3/4 stecke geblieben. Ah, wurscht. Erlös ma ihn vom Schicksal. Fledermaus? Ja, freilich. Dum, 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 was ist das? Tierschudel. Mal nachher. So. Ah. Ah, nein, net schon wieder so ein Depp. Geh weiter, schleich dich da. Und Chilis. Darf ich jetzt net übersehen. Ah, was? Zefix, du Drecksau. Einfach von hinten anschleiche. Das mögen ma fei gar net. So, das hast jetzt davon. Ah, der hat immer noch net genug, oder wie? Ah, diese Gelee-Dinger wieder. Da ist, glaub ich, gleich nochmal einer, oder? Ja, genau. Ich mein, die Schleimdinger sind net unpraktisch, aber ja, nemm ma's mal mit. Na, lieber net. Kein Platz net. Blackie, wo bist denn? Ich hoff, du findest mich. So, wo muss denn ich jetzt hier eigentlich lang? Also überhaupt keine Ahnung mehr. Glaub, da bin ich ein wenig verkehrt, hä? Reiher, Hütten. Ah, ich mein, ich weiß schon ungefähr. Da lang müsst's jetzt gehen, wenn ich mich net täusch. Ah, ist langsam. Viel zu langsam gewesen für den Bock. Aber dafür reite ma jetzt einmal. Geh weiter, spinn net umeinander. Ich hab dich ja gern. So, Blackie, wo bist denn? Ah, da kommt er ja schon. Siehst, Bleckerl? War da net noch irgendwas? Bist mich schon wieder los. So. Ah, ich glaub, über den Zaun müssen ma springen, hä? Ah. Ja, jetzt sind ma schon verkehrt, oder, Blackie? Ja, aber du hast mich doch da hingestiert. Aber springen macht Spaß. So, also jetzt halt aber, oder? Auf zu dem blöden Turm. Was hast denn du jetzt gehabt, Blackie? Ja, das weiß ich jetzt auch net so genau. Irgendwas hat mich halt erschrocken. Wahrscheinlich der blöde Stor da. Du, Link. Ja, Blackie? Schön langsam tät ich mal wieder noch Hunger kriegen. Ja, jetzt geh weiter, die Episode wirst du dann schon noch aushalten. Bist eh auf Diät, weil du immer so heimlich viel Äpfel und Karotten frisst. Tüdel, tüdel, tüdel. Okay, hab ich schon nix gsagt. So, ich glaab, da müssen mer obi, oder? Ja, schaut richtig aus. Ich mein schon, dass mer da obi müssen, oder? Was meinst du, Blackie? Ich weiß jetzt aa net, aber ja, ja, doch, doch, da sieht man ja schon an Turm. Ah, schon wieder so e blöde Drecksplattform da vorn. Was hältst denn davon? Mache mer's nieder? Dei Sach, Chef. Ich halt mich da ganz vornehm zurück. Ja, das war mir eh schon fast klar, dass du wieder mal nix mache möchst. Hey, Moment einmal. Mache wollen schon, aber ohne Waffen geht's halt schlecht. Und Händ hab ich aa net. Ich hab ja bloß vier Hufe. Ja, aber die aber aa gut austeilen kannten, wenn's wollen daten. Na, na, kennen's net. So, dann schaue mer mal schnell nach, was da für Deppen umeinander san. Wo san se? Hallo, hier bin ich. E andere Waffen gleich noch. Aua! Sie fix langsam gewesen. Was nimmen mer da her? Na, das mag ich mir noch aufheben. Gib her da. Ja, ja, blas du nur. Dafür hab ich e Überraschung, e feurige. Scheiße, was war jetzt das? Schneller sei, ha. Glaab, die haben e Bombenfassel umgeschmissen. Ja, was die kennen, haha, das kann ich dann nachher aa. So, aber erscht einmal wieder en Feierpfeil umschießen. Du, Link, Feuerpfeil. Ja, ich ziel ja bloß erscht einmal, Herrgott. So, jetzt halt Feuerpfeil. Na, net alle erledigt, aber na, die meisten. Passt schon. Schaue mer, wie der abfackelt. So, und dann da oben nochmal Bombenfassel. Weiter. Ja, einen hat schon mal abgepfeffert. So, wer ist denn jetzt das? Kuckuck. Burning, burning, burning. Hab ja gar net gewusst, dass da en Burning Man aa gibt. Ja, geh weiter, nerv mich jetzt net. Keine Zeit dazu net. Aber halt, wart einmal, doch, muss ich haben. Muss ich sei Zeig aufsammeln. So. Dann schaue mer mal, wer noch überlebt hat. Ah, der Depp. Weg is er. Andere Waffen wählen. So, was nimmen mer denn da? Na ja, die Lanze, die muss da. So, jetzt noch den Deppen. Headshot. Bin einmal gespannt, ob da irgendein Schatzkistel oben is. Ja, aber so ein Depp aa noch. So, was is da drin? Was nimmen mer jetzt da her? Ja, war vielleicht keine so gute Idee. Das muss jetzt da. Ach so, Schleimmonster wieder. Herrgott. Opal, ja. Schaue mer aa net nach. Lebt da eigentlich noch einer? Ja. Dann schau ich mal, was ich da mit dem Bombenfassel mache kann. Spaß mit Bomben. So, liebes Schwarzpulverfassel. Da darf was passen. Stasis. So. Zwei, drei Schläg. Nein, wo ziel ich schon wieder hin? Ich muss schon wieder so en Dreckspfeil hernehmen. Sicherheitszone? Ah, net ganz, aber fast. Ein Schlag. Ja, was is das? Na, gut, kenne mer brauche. Is da sonst noch irgendwas? Nein. Ei. Sie fix. Ah ja, reicht hat's noch. Fertig. Ruhe sanft und in Frieden. Ah, da hinten is ja der Blackie. Geh weiter, komm her da, brauch die. Mag das net alles allein hatschen müssen. Ja, ja, ich komm ja schon. Mann, oh Mann. Zeitweis, wenn der mal ins Gebirge geht, dann hab ich aa mei Pause. Jetzt hast du aber schon Massel gehabt, dass du mich net getroffen hast. Was heißt da Massel? Reines Können und Augenmaß. So, die blöde Maxi-Rüben regt mich jetzt aa schon a bissel auf, aber jetzt haben wir erscht mal was anderes zum tun. Was ist denn da oben? Ah, wieder solche. Ah, daneben geschossen. Fix. Und er hat noch a Fackelwaffen in der Hand. Ah, ich kotze, fix. Aua! Gute Nacht, Le. Und gleich nochmal. Ich hab gesagt, gute Nacht. Bleib halt einfach liegen. Da hat da nix passieren. So, das andere Klumpen aufsammeln. So, jetzt schauen wir mal da auf. Na, na. Blackie, komm her. War da net einer oben? Und vielleicht sollte man die Feuerpfeile ja a bissel aufheben. Da ist er ja schon. Und daneben. Aua! Ja, die Waffen halten aa net wirklich was aus. Ah, zefix, zefix. Ah, da haben wir schon was. Zur Not tut's a Fackel aa. Wo werfen die hin? Fix, Keule. Erledigt. Was ist denn da unten eigentlich? Ach, hat das. Was haben wir denn jetzt da? Ah, ich mein, ich weiß schon. Ist da noch was? Nein. Was haben wir denn da? Ein Hyrule-Gras. So, und was noch? Nix mehr, oder? Feuerpfeil, bringen wir das alles mal nieder. Ah, Drecksring. Jetzt muss der Ring anfangen, oder wie? Reicht's vielleicht? Schauen wir mal auf einen anderen Weg. So, da geht's schon mal auf. Oh, Scheiße, Dornen. Dornen, das erinnert mich an irgendwas. Wo Dornen sind, müsste der als Dornröschen sein, oder? So, jetzt bringen wir erscht mal das nieder. Ah, cooler Aufwind. Aufwind, Aufwind, ja. Ah, Scheiße. Ja, egal. Zu langsam gewesen. Komm ich jetzt da schon auf? Ja, zumindest ein Stückerl. Ah, blöde Dreckskraxlerei. Wenn das ein wenig schneller geht hat. Naja. Langsam geht mir die Luft und Kraft aus. Ah, aber da komm ich schon noch hin. Boah, das war knapp. So, erwisch ich das? Ja. Pfundig. Wie schön das alles brennt eigentlich. Krieg ich sonst noch irgendwas gleich? Nein, noch nicht von hier aus. Vielleicht einen schwächeren Bogen nehmen, ha? Ah, ja, kann, ja, geht, passt. So, und jetzt gleich weiter. Oh, da muss ich, glaub ich, schon nochmal zweimal einen Zwischenstopp machen. Ah, ah. Boah, das war jetzt knapp. Jetzt hab ich mol noch Massel gehabt. Wah! Zefix, was mach ich denn? Ah, auf ein Neues. Wart mal, erscht einmal ausruhen. Hammer irgendwas für Kondition? Na. Ja, wurscht. Muss so aa da. Puh. Fadi Gschicht, das scheiß Kraxeln da. Na ja. Bin ja selber schuld, wenn ich daneben greif. Au. Ausruhen, ganz, ganz wichtig. So, jetzt kenne mer uns gleich nochmal ausruhen, weil so kleine Päuschen, die sin dann nachher schon wichtig. Ich glaub, da pack ich schon auf. Also noch net ganz, aber zu der oberen Plattform. Run to the tower. So, nur einmal Zwischenpause einlegen. Das Zeig da wegbringen. So. Wie groß is das Klump? Oh, Scheiße, was war jetzt das? Daneben gelangt. Ah, Kruzifix. Au, au, au. Zurück. Na, net, oder? Ja, dann machen mer's halt nochmal. Aber jetzt ohne runnerfallen, Link. So. Sicherheit geht vor. Eine Hand fürs Leben und eine für den Turm. Ah, gschafft, endlich. So, her da mit der Karten. Ja, geh weiter. Ja, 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 das wissen mer jetzt schon. Aber geile Szene is das schon alleweil. So, jetzt hammer schon mal die Karten von Hateno. Möcht ich bloß wissen, wo ich da eigentlich vorher war überall. Bum, bum. Ja, jetzt geh weiter. Mann, mit deinem Datentriebfall da. Schlimmer wie bei meinem WLAN-Netz daheim. Ah. Endlich. So, wo war mer da? Aha, aha. Bin jetzt da. Okay. Ja, passt schon. Weiß ich schon in etwa. So, dann sollt mer mal schon langsam weiterschauen. So, in welcher Richtung is denn jetzt das Hotti? Sieht mer jetzt a bissel schlecht. Ah, da hab ich. Geronimo! Wo is er denn jetzt? Ah! Sieht ihn, glaub ich, schon. Hat er net noch irgendwas da oben? Nein. So, jetzt das Klump da hinten noch runnerbrennen. Hä? Keine Waffe net? Was nimmen? Kommt mal. Bewährte Methode bei Äpfelbaum. Ja, das war. Geh mer lieber a bissel weg. Sicherheitsabstand muss schon sein. So, Holzscheitel hammer, Äpfel hammer. Ja, dann pack ich's. Blackie, ich komme! Ah, daneben gezielt. Na ja, dann schau ich gleich nochmal da runner. Ja, wie ich's mir gedacht hab. scheene Pferdl da unten. Aber später. Irgendwann einmal. Du, Blackie? Ja, magst du was essen? Ja, endlich. Aber net du zuerscht. Ja, entschuldige, das passiert ja manchmal. Bin ja auch so ein verfressener Hund wie du. Ei, endlich denk einmal dran, Äpfel. Ja, was ist jetzt? Magst du nicht, oder? Binnenwürling. Ja, doch. Bleib halt einmal stehen. Ja, jetzt hast du ihn ja. Noch einer noch. Mund auf. Der Flieger kommt. Jetzt geh weiter, Blackie. Mit Messer und Gabel wer ich jetzt da net anfangen, die zum Füttern. Mei, oh mei, oh mei. So, packen mer's. Müssen mer zum Impa. Müssen mer das wirklich machen? Ja, schon, weil, ja, es ist uns aufgetragen worden, oder? Dass mer da hin müssen. Ja. Mei. Geht's denn da eigentlich hin? Ja, du, keine Ahnung. Lass uns mal nachschauen. So. Aha, Südbucht und Hateno. Ja, das wissen mer dann schon. Geh weiter, Blackie. Gib mal Gas. Und auf dem Weg bleiben, Alter. Ja, da war irgendwas Interessantes. Ah, schade, jetzt hab ich die net erwischt. Ja, macht ja nix. Muss ja net jedes Mal sein. Aber jetzt das zweite Mal. Da wieder die Spackos sein? Nein, glaub net, die haben wir ja vorher erledigt. Siehst? Puwak ihn frei. So, und jetzt halt links, oder? Ja, freilich, weißt das ja selber. Überall die scheiß Monster, hey. Zum Glück sind die so langsam. Ja, du hast recht. Schnellspanner sind sie jetzt net grad, oder? Wahrscheinlich pennen sie die ganze Zeit und schrecken bloß auf. Schön gesprungen. Danke. Ja, wer bist denn du? Modetipps? Nein, net wirklich. Ah, die Maxi wird wieder irgendwo da oben sein. Auf die Klippen. Ja, davon kannst ausgehen. Damit musst rechnen, wollt ich sagen. Bum, bum, bum. Erwischen mer den? Nein, net. Schade. Was ist denn das? Ah, der Zahnradldepp. So, ah, super, Blackie. Am Bogen liegt. Ja, hast du irgendwas anderes von mir erwartet? Ja, eigentlich net wirklich, aber manchmal, ja, ich hab nix gesagt. So, ist da was? Schauen wir mal. Schauen wir mal in die Richtung nach. Ah, die Maxi rum, die muss da irgendwo auf dem Berg rum sein. Da hab ich jetzt auch Bock nicht. Ja, uns pressiert's ja, wir müssen ja zu Impa. Ja, da hast du net so unrecht. So. Und da hinten links siehst du das. So eine Plattform. Da müssen wir uns auch noch einmal drum kümmern. Na, net mir, nur du. So, jetzt sind wir wieder bei der Hütte. Ja, wer ist denn das? Ja, keine Ahnung, schauen wir mal. Ja, grüß dich noch halt. Wer bist denn du? Ja, merci, dass du mich süß nennst, aber warum? Das ist eine Überraschung. Was hast du denn für eine Überraschung für mich und warum? Nein, die Augen mach ich gewiss net zu. Also, so blöd bin ich net. Also, ich bin zwar auf der Brennsuppe dahergeschwommen, aber net so viel. Ja, das hab ich mir schon fast gedacht. So eine Chica-Tussi. Ah. Ja, dann. Autsch! Dum, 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 dum. Na, das brauchen wir jetzt net. Ich will eigentlich. Au, fix! Ah, na, hab ich mich jetzt echt so blöd angestellt, oder wie? Na, schaut so aus. Ja, da muss ich's halt nochmal versuchen. Wo ist denn sie jetzt? Ja, rüsten wir uns erst mal gescheit aus. Gscheiten Bogen. Gscheite Waffen. Ah, des muss da. Ja, Bock, ich hab do gar nix da. Na, nimmer da. Blackie, schau ma weiter. Ja, wennst meinst. Alter, Tredler. Ja, was is denn des? Ah, er da. Der Möchtegern-Ritter. Ah, jeder, wie er es mag. Na, ko Zeit zum Spielen net. Ah. Ja, was is denn, Linky? Ja, immer diese blöden weiten Strecken. Ja, du musst jammern, du hockst di bloß um und tust faulenzen. Moment einmal, Blackie, ganz so einfach is es aa wieder net. Reiten is schon a bissel anstrengend schon aa. Vor allem beim Galoppieren. Aber du hast schon recht, die Mehrheit machst du. Ja, pfundig, Blackie. Gleich nochmal e Beckerl. So. Schauen ma weiter, oder? Ja, ja. Ja, super, Blackie, schön gsprungen. Ja, schön langsam lern ich's. Und schön langsam hab ich aa gar ko Angst mehr vor die Brocken. Zumindest net von derer. Die kenn ich jetzt schon e bissel. Ja, da brauchst du ja ko Angst haben. Aber wo laufst denn du hin? Ja, ich hab mich jetzt verschätzt. Eigentlich wollt ich über den blöden Stor springen, aber naja. Steiler Winkel. Kann einmal passieren, oder? Zum Glück hat's ABS funktioniert. Ah ja, der Depp. Na, jetzt kein Bock mehr. Jetzt hol ich mir erscht mal die Pflanzeln da. Na, Hyrule-Gras is da aa noch. So, des da, des da noch. Was is denn da sonst noch? Ah! Jetzt? Ja, des bauen ma aa gleich ab. Wo is denn hier? Ah, da is er, der Feierstor. Sonst noch irgendwas umeinander? Na, schaut net so aus. Nochmal Hyrule-Gras. Ja, Rüstgras is aa net schiach. So. Des Erz bauen ma ab. Ah, und Salz. Was is des? Ah, e Rüstling. Is da noch irgendwas? Na, auf derer Seit net. Ein Wanderer. Da hinten is noch was. Blackie, geh weiter. Ja, ich komm ja schon. Ah, du alter Trödler, jetzt geh halt einmal zu. Wie soll ich denn di da einholen können, wenn du bloß einmal stehen bleibst? Da brauch ich gleich gar net vorwärts latschen. Ja, des war ja so klar, dass er da warten muss, wo ich net gleich weiterreiten kann. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Was kann denn der? Ja, mehrer wie du. Ja, vielleicht Bogenschießen, weil du Händ hast. Des hab ich net, aber naja. Ich sag jetzt nix dazu. Ja, was hast denn du in letzter Zeit allerweil? Du bist denn so bockert. Ja, die Gesamtsituation regt mich einfach auf. Ja, ich weiß schon, is e bissel langweilig, weil ma jetzt immer hin und her laufen müssen und nix wirklich tun können. Aber des wird sich schon noch ändern. Ja, ich hoff einmal. Jetzt sin ma eh gleich bei der Impa. Du kriegst wieder deine Äpfel von der Impa ihrem Haus. Ah, super. Ja, Berig, Blackie, den hast du sauber im Vorbeilaufen erwischt. Ja, logisch, hast du irgendwas anderes von mir erwartet? Ja, eigentlich net, aber trotzdem, gut gemacht. Merci. Noch einmal, nerv net. Mann, Mann, Mann. Den Bogen und den Arm, den schnappen ma aa gleich. Ja, was glitzert denn da? Aha, Schwammerln. Ausdauerlinge, ja. Nie verkehrt. Pfundig, sag ich. So, is da was? Nein. Blackie, geh weiter, jetzt sin ma eh gleich da. Blackie, was spukt denn da schon wieder? Keine Ahnung, irgendwas war da. Haben ma jetzt eigentlich da oben schon? Ja, ich mein schon, ja, den Korok haben ma. Ah, zefix. Die scheiß Insekten schon wieder übersehen und vergessen. Ja, beim nächsten Mal halt dann. Kommen ja oft nur noch her im Dunkeln und im Regen. Ja, da wirst du anscheinend recht haben. So, Äpfeln, Äpfeln, Äpfeln. Außerdem Äpfeln, da sin ja gute Karotten. Da musst mi nachher aa noch hinführen. Ja, aber net glei, des mache mer nachher dann. Jetzt sin mer eh glei fertig für heit. Kannst di ausruhen. Ja, ja, ich weiß schon. Mein Gott, nur weil du zu faul bist, die paar Meter zum Latschen, hättst mi erscht bei die Karotten packen kennen. Ah, mei, oh mei, oh mei, so a fauler Sack, so einer. Ja, jetzt hast du mal deine drei, vier Äpfel da, gib a Ruh, Blackie. Na, tu ich net. Nerv di nachher nur mit die Karotten. Ja, Impa, habe die Ehre, grüß di. Was gibt's denn? Und wo hast du die schöne Paya lassen? Ja, ja, Pura hat mir des alles gezeigt und hat mich aa eingespannt, da hast recht. Ja, haben mer des aa geschafft. Ja, logisch zeig ich's dir her. Da, schau dir mal die Brüdel an. Mir sagt des ja alles nix. Aha, Zelda hat des gemacht vor 100 Jahren. Ja, gut, schön. Und? Ah, jetzt muss ich die Ortschaften aa noch finden. Man hat ja sonst nix zum tun, also wie zum Beispiel an Ganon zum Besiegen. Ah, ja, gut, mache mer's. Vielleicht bringt's ja was. So, und jetzt halt erscht mal speichern. Und dann schaue mer weiter. Und dann bringe mer mein Blackie nachher zu die Karotten hintri. Net, dass der noch total ausflippt. Und jetzt habt ihr mal die Outtakes, wo ich mich, ja, es war net viel, es is eigentlich bloß der eine an den Turm, wo ich mich gestellt hab, aber naja, werdet ihr schon sehen. Und dann Servus miteinand. Pfiat eich, euer Link, und schlagt einmal den Deppen aus dem Off. Oder ärgert's ihn oder irgendwas, weil langsam fangt er mich jetzt wirklich an, wirklich, echt, aber wirklich aufzuregen. Also nachher, Servus, pfiat eich und habe die Ehre. Euer Link.